splentor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. TMC er a Meang el Chais. E kid el rokui a medengei el uase sel mlo merek el, tia el mlo merek el buil e ng mlo last er a Olkeriil, Ngirudelsang el mle chad er a news. E congratulate er ngii el ng mlo sebechel el mo er a skuul er a Taiwan, ngii el earn er a scholarship. Kede locha mengiil er ngii a kuk lemiu er a Belau el mo sebechel el melemolem er tia el ureor, me a lechub e ng mo chad er a llach. Ng di uchei er a dolemolem er a Meang el Chais, e ng kmal ngeltengetir a rechad er a TMC el mlo metik er a Filomena Miko. Filomena Miko a 19 a rekil e ngar er a skuul er a PCC. Me ng kmal ungil a rengmam el ngka mo sebechel el kuk me ngar er ngii a klemeriareng er ngii el mo meruul a news me aki mo introduce er ngii er chelechang e mo oureor el obengkel me ng er a chelecha el mei el Sunday el mong e ng mo host er a Meang el Chais. So congratulations e welcome el mei er a TMC. Chelechang kede mo er a ikel chais er a beluu er a Belau. Me sel kot el chais er a beluu er a Belau, kid a medengei el uase ng ngar er ngii a mle kerrekeriil er a kebliil er a Ngerteluang. Er a delongelel a kerrekeriil er a chutem er a blai er a Ngerteluang. A delongelel a Etpison me a Charles Obichang. Me ng ua er a news e a kerrekeriil a mla mo betok el rak el ngar er ngii. E mlo meterekokl er a kerrekeriil el uaseng tia el chutem a chetemel a Etpison me sel kuk kleblillel er a Ngerteluang. E te mle appeal er ngii a rechad er a bitang e mlo meterekokl el uaseng diak, ak ngar er a bab el kerrekeriil a kilengei el uase sel ngar er eou el kerrekeriil a melemalt me a chutem me a Ngerteluang a mo er a Shallum Etpison. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a Ministry er a, se ng Ministry er a Agriculture, Environment and Fisheries. Ngike el Steven Victor a minister er ngii. Se er a lebsa a deruchall a Olbiil er a Kelulau el metutk er a president e ng mlo liluut el mo meleketek er a ministry. Me ng mlo er ngii a edei el bedengel a ureor er a ministry, ng ngar er ngii a agriculture. Tirke el mo oungerachel er a omellemel a iasai me a rokui. Me ng ngar er ngii a horticulture. Tirke el mo oungerachel er a dellomel, er a redechel a dellomel er a beluu er a Belau, me a fisheries, me a environment. Aike a mlo ua el ngar er a eungel a minister. El chelecha el taem e kede medengei el uase a director er a agriculture a mle resign, el ngar er ngii a kuk mle uchul er ngii. Me aika el kldei el ureor a ua el ngilai a ngerechelel aike el mla er a marine resource me a agriculture el mei er a eungel a minister, e chelechang e a meleketek er ngii me aike a beches el ngerachel el mo soiseb er a chelsel a ministry. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a sel ministry er a el ngar er a eungel a Ngiraibelas Metuchl a mlo tebedii a beches el llechul a beches el llechul a rechad el me oureor er a beluu er a Belau. A lsekum ke ngar er a ta er a beluu e a apply ureor me a lechub e ke hire er a chad er a ngodech el beluu el me oureor er a beluu er a Belau, e te mo meskau a employer a mo harau er a ticket er ngike el chad. E mo choking er a, or deposit er a bond el $1,000. E ngii a nguu a dolekoi er ngii el uasei provisional visa. Mo sebechel a rokui el chad el selebechakl er a chelsel tia el doltirakl er a chais er a ministry e ng te betok el chad er a Belau a mle hire a rechad el mei er a Belau. E a uriul er a ldak el oureor el mo el mong e bo lemekngit a ureor e tirka el chad a ua lemechoit er a delongelel aika el rokui. Me ng sei a loba el mesebechakl er ngii a kuk ta er A rikuts el obengkel sel cheldecheduch a uasei ng bo lsebechir a rechad el ousbech er a rechad, ousbech er a rechad er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a PPUC. A PPUC a mle kirel el olengasech a cheral a dengki er a rechad er a Belau el rokui er chelecha el buil, el ongeteruich el buil. Ng di a rechad er a Olbiil er a Kelulau a lultebedii a sesei el udoud el msa PPUC me ng diak lengasech a olengil a dengki er kau el mo lmuut er a ongedei el buil, el edei el buil, el mo lmuut er a kot el buil. Kede kuk mengiil el mo er a kot el buil e ng kuk mo cheldecheduch a PPUC me a rechad er a beluu. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a sel Ministry of Justice me a Bureau er a Public Safety a milteketek el mo euid el division. Mo bek el bedengel a ngerachel el ngar er a eungel a director. Me ng te melatk el uasei aike el rokui el ngerachel a bo lsebechel a one el chad el omtebechel e mo kedmokl a tekoi er a justice er a beluu er a Belau el mo otabesul. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a ngar er ngii a chad el mla er a omerael el mei er a Belau. A doltirakl er a llechul a EOC, e ng kirem sel omei er a Belau e ke mei el nguu a test er a airport, e mo er a blim el ngar er a self quarantine, e eim el klebesei er a uriul e ke lmuut el mo melai er a test, e ngka el chad a dimlak el bo er sel ongeim el klebesei. Me a lebo er a ongelolem el klebesei, a rechad er a hospital a mle test er ngii e ng negative, di te milelsii er a 5 el kluk el dimlak loltirakl a llechul a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a meang el chais a mla er ngii a ker el mo er a president el oker el uasei ng kora kmal mekngit a sanitation er a beluu er a hospital er kid. Director er a hospital a uluuchais el uasei ng kot el uchul a hospital a kmal mechetong. Me kede ngar er a ikel rokui el sebeched el mengedmokl er ngii. Ongerung e a rechad el obengterir a resmecher me a rechad el mo oldingel er a hospital a di melamech e melub er a hospital. Me a lechub e te olab a kelir el mo el diak loltirakl a llechul a hospital. A Meang el Chais a mlo metiit er tia el tekoi el ng te ng ua le kora klou el blio a ngar er a rechad el mo niuing me a rechad er a beluu. E a ngar er ngii a chad el mle niuing e me aki mle ask er ngii e ng ouchais el uasei ng diak a cheldechulel e ngike el oba smecher a diak el sebechel el mengakel er a hospital. Dirrek el daitorio er a beluu er a Belau, President Whipps, a ulengit er a rechad er a Belau el rokui el uasei bo dekaingeseu el mengedmokl er tia el hospital. Le ng betok a ikel kedmekill er a hospital, e a ikel kerrekerngel er a hospital a kuk mekekerei er a expenditure er a hospital. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a sel European Union, EU, a dirk omdasu el uasei a beluu er a Belau a tax haven. Dirrek el sebeched el mei e kede tomellii, diak deharau a tax er kid. Er a uriul er a lemengedmokl a llechul a Belau el mo er ngii a beches el teletelel a tax. Er a longeteruich el buil e a rechad er a EU a mle reassess aika el beluu el ngii a dolekoi el uasei ng tax haven er a beluulechad, e ng ngar er ngii a Belau me a Guam me a Vanuatu me a bebil er a beluu er a beluulechad el mo dmak e a EU a lak loumera el beluu. Doltirakl er tirke el tekoi er a news e a president a uasei ng kora kmal mekngit, metacherbesul el tekoi el mei er kid, le kede dirk mlo merek el kudmeklii a llechul a tax er kid. E dirrek el oumera el uasei aike el llechul el oltobed a rechad er a European Union, a EU, a diak a lultuil er ngii el cheldecheduch. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a tia el mlo merek el sandei a Belau a ta el sandei el klou a chull er ngii. Doltirakl er a report er a climate change e ng ua le bla bo el klou a chull er tia el basio el dengar er ngii. Ng mle ta el sandei el ngar er ngii a chull me ng di mlo er ngii a landslide el mliuekl er a Babeldaob. Sel rael el mo er a Skojo a mlo ngkong a bita er ngii. Me a rael er a beluu er Oreor el mo ngmasech er a topside el mo er sel techukil el mo er a olkull er a klou el olkull er a beluu er Oreor a dirrek el mlo ngkong a bita el rael er ngii. Doltirakl a chais e aike el delengchokl el ngar er a bkul a daob a millechesuar a klou el dolech el chengelakl er A Huchul Dolech. Te mlo chemaot er a mekesekesir er a doumerang el uasei a climate change a mla take effect er a beluu er a Belau. Kuk doltirakl a chais er a beluulechad e a beluu er a Taiwan a uluuchais el uasei a rechad er a klou el beluu er a Sina a ngilai me a skoki er tir e suebek el chengelakl er sel kerensel a Taiwan me a Sina el ua el kora merael a ulecheracheb er a klou el beluu er a Sina. Me sel 10 el kebesengil a buil, e er a chelecha el ongeteruich el buil, e a beluu er a Taiwan a mlo, te kirel el uasei ng 70 some years anniversary er a beluu er a Taiwan. Sel tir a mengedaol er a independence er tir, e te ultobed a betok el bedengel a dongu er a mekemad el me display er a beluu er a Taiwan el ua lebechisiil el mo er a maori er tir me a klou el beluu er a Sina el uasei kemam a sebechemam el di kemam el sebechakl er kemam. Doltirakl er a Meang el Chais e a sel delongelel a klou el Sina me a Taiwan a kmal meliliut el di kmedunt me a utamekemad. Dirrek el ta er a chais er a beluulechad e ng ngar er ngii a redil er a Huiriping el chad er a simbung, journalist, el mle win er a 2021 Nobel Prize er a tekoi er a journalism. Ngkang a dodengelii el redil el mle ngiluu a betok el simbung el omtok er a, me a lechub e ng ouchais er a beluulechad el uasei a kabelment er a Huiriping a diak loltirakl er a llechul a dersta me a dersta el chad er a beluu, human rights. Me te mlo meringel el olsongub er ngii a kabelment er a Taiwan, a Huiriping. E a uriul e ng mle earn er sel dedu el uasei ng kot el ngar er a bab el chetengakl er a chad el chais. Dirrek el doltirakl a ta er a Meang el Chais e a beluu er a Taiwan a di mle ngii el kudmeklii a vaccine er ngii. E a beluu er a Belau a mla kongei me tirke el chad er a Taiwan a nguu se kid el vaccine a sebechir el mer Belau, doltirakl er a llach e ng uasei ng mo sebechir el mer Belau le te mla nguu a orus. Ngar er a mo ng di mle ikel orus el dullai, Moderna me a ikel bebil, e chelechang te mla mo kongei er se kid el kabelment er kid a mla mo kongei el uasei sel orus er a Taiwan a sebeched el ultuil er ngii e ng diak doidii a COVID-19 el mera el chad. Dirrek el doltirakl a ta er a Meang el Chais e a sel embassy er a beluu er a Taiwan el ngar er a beluu er a Belau a ngiluu sel kot el ngar er a bab el chetengakl el mo er a ikel rokui el foreign mission er a beluu er a Taiwan el iueklii a beluulechad el rokir. Doltirakl er ngike el chais el tilobed e ngike el Ambassador Chiao el ngii a mla mo eim el rak el ambassador er a beluu er a Belau a kmal ngiluu a klou el chetengakl me a ungil reng el mer a urerel el dilu el mer a kabelment er a Belau el rullii a embassy er tir er a beluu er a Belau me mo kot el ngar er a bab el chetengakl el embassy er a beluu er a Taiwan. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a kabelment er kid a oureor el osiik a rolel e me a lechub a kabelment er a Merikel a mo olengeseu er kid el kudmeklii a program er tir el loia a PNCC, te install er a beches el app el mo sebeched el rokui el chad a doltirakl er tia el simbung e ng sebechir el di osiik kau el oba cell phone er kau. A lsekum ke mo smecher e ng, me a lechub e te trace er kau er a rechad er a hospital, tia tekoi er a ukeruul, e ng sebechir el di metir a apps er tir e te mo medengei el uasei a dengua er a Joel a ngar er ker me a Joel a locha ngar er ker. Tiang a dirrek el sobecheklid me ng tirke kid el chemiis er a ukeruul a sebeched el siiketerir a mereched el taem. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e te ngar er ngii a retedei el chad el mle er sel 5 el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil. Sel 3 el kebesengil er a ongeteruich, October 3rd. E sel llach er a EOC a uasei a uriul er a 5 el klebesei el lmuut el mo er a test. A uriul er a 5 el klebesei el mo er a test a ngar er ngii a retedei el chad el mle positive. Hospital a diak louchais a ngklir e te di medengei el uasei te tedei el chad el mla er sel skoki el mle er a 3 el kebesengil a buil a blo ltest er tir er a 5 el kebesengil a buil, 4 el kebesengil a buil, er a 5 el klebesei. E kede mo medengei el uasei ng ngar er ngii a tedei el positive el chad el ngar er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Di beches el chais el tilobed er a skuul er a Sebadong a uasei ngike el pastor er a Sebadong me a vice principal er a skuul er a Sebadong me a owner er a sensei er a skuul er a Sebadong a mla er ngii a techellir el mengedecheduch er a ta er tirka el COVID positive passenger. Ng tilobed a babilngir el mo er a rechad er a skuul el uasei te mo olengull el 10 el klebesei el oltirakl er sel llechul a EOC. Ng di a result er tir a bo letest er tir er a uriul er a bo lodengei el uasei ng mla er ngii a close contact er tir me ngike el ta er tirke el chad el mle COVID, e te negative er chelecha el taem. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a chad er a Huiriping el riros er a Long Island. Dirrek el sal mo medengei el uasei ng milkesakl, ng locha mlo mengedub e remos. Di ngka a riros er sel sils er a lengar er ngii a omengedaol er a beluu er a Belau er a Constitution Day. Me a ku doltirakl er a Meang el Chais e te mengetmokl er ngii, e ng locha sebechel el mo er ngii a skoki el mei er a Belau er a klukuk, ng iaos, mo ngesech er sel skoki e te oderuklii el mo er a blil. Kuk tebedii a di chais er a beluu er a Belau e a sel primary election er a beluu er a Oreor el mla er ngii a Jennifer Sugiyama, Yositaka Adachi, Governor Franco Gibbons, Eyos Rudimch, me a Alan Marbou. E mla er ngii a kmal mle budech el primary er se er a tia el mlo merek el buil. E tirke el milengilt el terung el mo er a primary election er chelecha el November a ngar er ngii a Eyos Rudimch me a Alan Marbou. Dirrek el doltirakl er a chais er a beluu er a Belau e sel beluu er a Ngaraard a dirrek el mla er ngii a primary election er ngii. Mla er ngii a former governor Isaac Bai, former governor Ben Iskawa, me a write-in candidate el mle dimlak lengar er a ballot e a rechad er a Ngaraard a sengkio er ngii, el Sharp Sakuma. Tirke el tedei, e a reterung er tir a Sharp Sakuma me a Governor Iskawa. Tirke a mo er a general election or primary election er a beluu er a Ngaraard. Dirrek el doltirakl er a beluu er a Beliliou, e a sengkio er a beluu er a Beliliou a merael mei er chelecha el end er a rak. Me ng tirke el candidate el mo er a beluu er a Beliliou a ngar er ngii a Jackson Ngiraingas, former governor er a beluu er a Beliliou. Me a Doctor Roberts, former minister er a public health, doctor, e candidate el mo er a sengkio er a beluu er a Beliliou. Kuk tebor a tekoi er a sports e sel tirke el Guam All Star el mle er a Belau er a se er a 4 el sils er a beluu er a Belau er a October 1. E ng mlo er ngii a klaiungad er tir er a tekoi er a iakiu. Me a beluu er a Guam a mirrael el mlo kot er aika el rokui el tournament. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e ng mle betok el mle diak el sal ungil taem el ngar er ngii a iakiu, le ng mle chull me ng te kuk ouiakiu, e ng medeb a iakiu, e ng mo er ngii a iakiu, ng di uriul e ng mlo mesisiich a team er a Guam. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a ngar er ngii a buik er a Belau el dolerengei er ngii el uase Blai Madris. Ng betok el mekekerei el chad er a Belau a oltirakl er ngii er a social media. Le ng locha kot el chad er a Belau el mlo sebechel soiseb er aike el ngar er bab el team er a iakiu er a beluu er a Merikel. Ngar er ngii a A, double A, triple A. Ngka sel lengar er a chelsel a Triple A's, e mle nguu a award er a Rookie of the Year. Ta er tirke el mle kot el ungil el ouiakiu er aika el merekong el season er ngii. Congratulations el mo er a Blai, e oureng el uase olkuk sebechel soiseb er a Major League er a Merikel. Sel mo mengulebongel el Meang el Chais a chelecha el taem e kede medengei el uase a beluu er a Irrai, a rengar er a Irrai a meleketek er tia el klou el bai er tir, bai er a rengar er a rubak el ngar er a chelsel a beluu er a Irrai, me ng te locha di mengado er ngii me te ketek el mo medechel el ua lolechotel a klechibelau er kid er a irechar el mei. Sei kmal klebokel e ungil el bai el dechor er a Irrai. E dirrek el se er a ongeim el ureor, a beluu er a Ngebuked a ua el blo el nguu a chesmerel a bai er a Ngebuked el mo er a rokui el bai er a klebeang el mo er a rokui el chad el mo sebechir el ousbech er ngii. Aikei a Meang el Chais e kid a look forward el mo er chelecha el mei el Sunday. Me ng mo sebechel a Filomena el mo chad er a news. Kemam a rechad er a island, tia el TMC, a kmal ungil a rengmam el mo sebechemam el siik a kekerei el ngalek er Belau el mei me ki oureor el obengkel. Me di somam el mo er a record el uase ngike el kot el kekerei el chad el ulureor el chad er a news, a Viera. A Viera a klou el sechal el ngelekek e di mle tia el chad er a news el mo delegate. E ng kuk me tebtark. Me ng chad er a news el kuk mo tuobed el mo ua ungil urerel er a Guam. E ng me olkeriil. Me Me kede kmal ungil a rengud er tirka el mekekerei el ngalek er Belau el chad er a news, e kid a olekerir el di ulureor er tia el mo el win er a scholarship e ng mo er a skuul er a Taiwan. Me aki medengei el uase tia dirrek el sebechel a chad el mer ngii, e ngar tiang e sei kid a ungil el bo er ngii, di ungil a rengmam mo sebechel a Filomena el me meng. Mo chad er a news, e ng mo olekeseu er ngii er a ikel sebechemam el kutmeklii tia el Meang el Chais er a beluu er Belau. Me a TMC, me ng mo bek el kot el ureor, 7 el klok er a kebesengei. E aki oltobed er a ta el Sunday News. Kom kmal mesulang, e sei a Meang el Chais, e ngak a Joel, me chikub sel mei el Sunday.